Hello, welcome back to my channel. Amasapen in viewer ho nachung cheh uva kipa thu ave ve le kahin sei kit in. Tunia kihil kit diu chu hile, combined letters iti diu ham, letter ni umkhom kasei dinga, AA, English alphabet na AA, ahilou le BB, ti ho CC, OO kiti ho tabanga kho Hindi a jong aumin, imu jing diu tahsan aumin, kine umin. Hijeh a chu, chu tabang chu, ipi ipi a khu kiha koi dihset ham, ipi ipi alphabet na ha jao dihset ham, letters a khu veu hitin. Amasapen in example ga pe leu hen. Gana. Ga. Na. Gana. Chi. Ga. Na, at, na, adhana. Adhana chu ihetsau ahin. Ageh khat na tina ahin. Half, half and half na tina ahin. Ipi seina ham nile, at, sugarcane. Sugarcane. Hetsau ahin. Kol chu ahin gana. Hiche gana hi, jat khat na, jat chom khat na kisun thei kit e. Tia jong. Ga. Na. Adhana. Hitia jong kisun thei e, na, chu hi adhana, gana, da, na mama kisun kit in, tia themkhat, among themkhat gaval ahin, chutabang a kisun kit in. Adhana, ga, adhana, na a ka gana, ahin, English alphabet na jihdoh kit leu hen. Gana. Hiti ahi jengin. Ihet them diu tahsan aumin. Aban example khat ga pe kit leu hen. Pata. Pa. Ta. Aka. Tia jong hi, imu jing diu tahsan aumin. In Hindi words ho, Hindi sentence ho, isim teng le um ji ding. Choi. Pa adha ta, ta aka. Pa adha ta, ta aka. Adha ta, ta keh khat tina ahin. Ta jang pat na chi hen chong hin. Confuse lou diu ahin. Chutabang hi mu teng le ta tina ahi ti chu heu tin ti ho jong na mama ahin. Pata chu leaf. Ei pao a chu ipi na le me ho ahin, thingna, louna ho, ana tina ahin leaf chu. Na ti jeng un tin thingna hi a, ipi na hile, me na hile. Chi, kol chu. Hethem diuva chu kasut cheh cheh ji hin kol chu hi gana. Chi hi leaf na ahin. Chi hi, in English alphabet na kijih doh ding kit ta le. Sorry. P, double A, pata, double T, double A, T di, pata. Sorry. Chi P khat seh seh. Pata. Hiti hi ahin. Tahi example adang. Themkhat kan koi be kit. Hilai example kan pe kit in, choi ve leu hen. Imu jing sao, ihet jing sao hi ding ahin. Balla, ba, adha la, la akal balla. Balla chu English a cricket bat ahin, eiho pao a cricket bat ihet soh kei ding ahin. Cricket kichepna mol khu ahin. Akhetna pa, jepna pa khu ahin. Abana rasi. Ra, adha sa, sa, ikar, bari ikar. Chu English a rope ahin, ROPE, rope. Rope ahin. Aban, eiho pao a chu khao, ipi khao hile bong khao hen lang, thi khao hen lang jong le khao jouse chu khao kiti in. Abana, bacha. Ba adha cha, cha akar bacha. English a chu child. Ei pao a chu chapang tina ahin. Diba. Da, choti ikar, adha ba, ba akar, diba. Hiche box. Ei pao a theikhong kan ti jing in, ipi khong, ipi koina hile, box aneo hen alen jong le, thil koina thei phot phot, box alen aneo jong le, theikhong. Thil koina ti tau hite. Ti chu ahin, ihet them diu tahsan um in, ga ve leu hen chomkhat. Choi mun tina kimang ahin, imu jing sao, ihet jing sao ahin. Thil hoi jih u teng le short form a jong tiang kijih thei e. Apanna tam a tam hin jeh chu hetlou a khoi ta chu. Hung khel kit u hintin, hung kivetsah u hintin. Hiche chun lunglut tah a hin ve ho, hin ngai ho, viewer ho, nachung uva kipa thu kahin sei kit in, aban kit lang le hetlou a poimo mo dang ho hung khel kit diu ahin, ana ngah jing u hitin, pontho tah in. Avel in like, share, subscribe nabol nailou le, hiche ka YouTube channel hi nin bolpeh kit uvin lang, adeh in share nin ha bolpeh uvin lang, viewer ho koma kahung tao kit ahin. Aban lang le kimuto kit kahseuvin, damsel u hitin, Pathen in ibonchauvin eiumpi kit tauhen o, kakipah e.